Sal, mi estas denove ludanta Unexplored hodiaŭ, do mi komencu novan ludon, kaj hodiaŭ mi estas Uthali, kaj jen mi. Do fakte kion estas skribita ĉi tie ne estas rakonto aŭ historio, sed estas nu la bufedisto de la trinkejo kie mi estas. Diras al mi kelkajn utilajn aferojn, kiam mi drinkas bierojn. Do fakte mi povas fari tion kaj sukcesi. Mi havas pli da oro ol oni eble atendas, ĉar mi ludis alian ludon sen filmi ĝin, kaj tiu estis pli sukcesa ol la lasta, kiun mi ja filmis. Do mi povas nun aĉeti ĉi tiun armaĵon. Po tio, eble mi faru tion. Du, tri... Nu, kial ne, mi provu. Ĉu mi povas vendi ĉi tiun nun? Jes, ĉar verŝajne oni nur bezonus unu. Bone. Do mi povas... aĉeti kelkajn bierojn. Okay, do ĝi la ulo avertas min pri koblinoj, kiuj estas pli danĝeraj ol ili aspektas. Okay. Teleportiloj ekzistas, per kiu oni povas rapide moviĝi tra la mapoj, tra la etaĝoj de la kavernoj. Sed kiam oni uzas ilin, ili ne plu funkcias dum iom da tempo. Do oni ne povas rekte fuĝi, tuj fuĝi el tiu loko al kiu teleportilo portas onin. Ekzistas jabberlings. Ili estas multnombraj, sed ilia felto brulas facile, do mi akiras tiun pocion por bruligi aferojn, por se mi renkontas jabberlings. Mi ne scias kio ili estas, sed okej, bone. Kaj ŝajne maljuna sorĉisto iom ŝanĝis la kreaĵojn, la vivaĵojn en la kaverno. Do nun estas monstroj, kiuj estas kaj magiaj kaj maŝinaj. Do kiam mi havas pociojn de mi pensas, ke mi ĉu estis drenado, simple mi ne memoras. Mi provis trovi tiun vorton antaŭ, sed mi forgesis. Sed de elpreni magion, pociojn de elpreni magiojn, mi povas ĵeti ilin al tiuj konstruaĵoj, kaj tio detruos ilin portempe. Do la dioj spektas la kaverno de malbenito, eble ne vere estas malbenito, sed malbona afero. Do jes, oni povas trovi altarojn kaj okej, do estas specifaj dioj, kaj unu estas Density, kaj tiu ŝatas oron multe, kaj li ŝatas malŝlosigilojn, mi supozas, kaj ilojn. Do se mi lasas tiajn aferojn sur ties altaroj, mi povas gajni ties helpon kaj ties favoron. Do tio estas Density. Kaj ŝajne mi ne plu povas drinki, eble mi jam tro drinkis. Do mi elspezu la ceteron da mia mono al iom da provizo, da manĝaĵo kaj unu botelo. Do mi komencu. Bone, jen mi estas, mi povas kontroli mian ĉirkaŭaĵon. Do lastfoje mi ne rimarkis, ke se estas tiu eta brila stelo en ia ujo, tio signifas, ke estas io en ĝi,
kai nun mi povas kai se ili estas nu se ili estas maluma je la supro tio signifas ke ili estas malferma don mi nur devas kontroli la fermitajn la fermajn ujojn kai post aspektu ĉiu kiu havas tian stelon. Lastfoje mi mal trafis kelkajn aferojn, mi rimarkis tion poste. Ekzemple, mi havis strigon marmoro, kaj mi devis verŝajne lasi tiun ĉe altaro, kiu mi trovis, kiu havis bildon de strigo post sur ĝi. Tion mi ne komprenas. Do mi provu atenti pri tiaj. Ti hai afferro e ci foie. Ok. Lo shine ci tiu ludo facte hava suffice da. Ci mi povas preni ion de tio. Povas esti sango? Yes. Ja estas. No mi ne scias ci tio estas valora, sed eble. Ca mi trovis calcain torcioin. Do yes, mi provas attenti pri ti hai afferro. No tiu kasto estas ŝlosita, do mi ne povas uzi tion. Mi demandas min kion signifas tio. Ĉu simple estas iom da polvo aŭ ĉu estas io grava? Mi ne scias. Oh, estas tureto aŭ io tia. Oh, estas araneoj sub la tero, sed ili ne estas tre danĝeraj. Okay. Oh. Ĉu mi havas alian interesan aferon? Do mi ne forgesu pri tiu pocio kiun mi akiris, kiu povas poligi aferojn. Tie estas ŝaltilo. Ah, tio malaktivigas tiun tureton, almenaŭ unu tureton, do espereble estas tiu kiun mi vidis antaŭe. Yes, ja ne, ĉar li ne plu havas tiun lumon, tiun ruĝan lumon sur ĝi, do nun ĝi ne funkcias. Tio helpas min. Do mi esploru plue. Ah, estas pli da araneoj tie. Estas grandaj. Estas araneegoj. Ili povas salti. Tio estas iom timiga. Yes, bone. Ili tamen ne estas tro danĝeraj, sed iom pli. Do, kio estas tio? Estas ĉu la vorto estas tango? Mi ne scias, sed estas iu ilo, eble, ĉu ne? Yes, simple nomiĝas ilo. Tong. Aŭ per tio mi povas malaktivigi nu tiloin tangera en lokoin en la terreno kai turetoin se mi estas proxima. Ok, mi povas provi tion iam, ĉar mi kelkajn fojojn jam trovis tiajn danĝerojn. Ah, ok, mi povas malfermi du pordojn per tiuj ŝaltiloj, do tio bonas. Okay, tie estas ŝtuparo. Sed mi trovis kelkajn tiajn danĝerojn antaŭe, sed mi ne povis kontraŭi ilin. Do ekzemple, tie estas tureto, do mi provu. Ĉu ne? Provu malaktivigi ĝin. Jen. Oh, estis tre facile kaj mi sukcesis. Kaj akiris... Ups. Nu. Akiris... kion nomi tion sukceson. Do ĉu la ilo, jes, la ilo daŭras. Okej, no tio simple kontrolas tiun pordon kaj mi trovas iajn aferojn. Ah, fakte mi trovis tiun armaĵon. Do eble mi ne bezonis aĉeti tiun, sed ĉi tiu havas iun specialan trajton kiun mi ankoraŭ ne konas. Do mi devas porti ĝin dum 1000 paŝoj por eltrovi kion ĝi faras, kiun trajton ĝi havas.
Do, espereble estas bona traito, sed povas esti malbona traito, mi ancora ne scias. Do, okay. Mi jam povas iri suben per la ŝtuparo, sed mi volas esplori pli. Tio estas... povas esti danĝera loko. Eble tiuj estas gargoyloj denove, kiuj povas ataki min, kiam mi prenas ĉi tiun aferon. Ah, bone, ŝildo. Mi preferas ŝildon ol tiu... las foje mi diris tranĉegon, tio ne vere estas la ĝusta vorto eble, sed tiu simple kontrolas tiun pordon. Do ŝajne mi nun trovis ĉion, sed kio estas tio? Oh, okay, estas la ŝaltilo pri la tureto tiu. Do mi pensas ke nun mi esploris ĉion. Do mi almenaŭ ĉion kio estas tuj videbla. Videbla, yes, videbla. Sed tiam povas esti sekretaj lokoj, kompreneble. Sed nu, mi ne zorgu pri tio, kaj mi simple subeniru. Ups. Ok. Ĉu mi jam trovis alian armilon? Ne. Sed ja tiu rulpapero kun sorĉo, tiun rulpaperon kun sorĉo. Do, kaj estas kaĝo kaj altaro, ĉu ne? Do tiu havas bildon de... kio estas tio? Ĉu estas kato? Mi ne scias. Do tio okaze mi ne havas ion ajn, mi kredas. Sed estas ora coloro, do eble estas tiu... all bets are off. Ok. Do eble estas tiu... ne estas descent, sed... Do mi volas vidi kio estas en la caggio? Ne. Eble estas tiu dio pri kio mi legis antaŭe, kiu ŝatas oron. Sed, fakte, mi ne havas oron, kaj mi ne volas disdoni mian ilon, ĉar tiu ŝajnas esti utila. Do mi simple... ok, do estas... nu, ĉu tio estas... ĉu mi... kio estas la vorto? Mi trovis ĝin lastfoje. Li kreas fumon, fakte. Tio estas... iom timiga, sed... la fumo rapide malaperas, do eble ne estas tro danĝera. Estas alia kaĝo... kio estas tio? Ĉu ankaŭ estas kaĝo? Ŝajne faras nenion. Vesperto, tio estas la morto de tiu besto. Okej. Okej. Denove estas sagoj, kiujn mi ne povas uzi, mi kredas. Do estas libro. Mi kontrolu kio estas skribita en ĝi. Estas la taglibro, la ĵurna... ne, ja, la taglibro de iu reĝo Arturo, kio estas fama reĝo, fakte, kiu eltrovis, ke estas magia ĉambro en ĉi tiu etaĝo, kiu havas kvar piedestalojn kun figuroj de katoj, ŝajne por malŝlosi la... por solvi la puzelon. Mi bezonas forigi ĉiujn krom tiu, kiu estas la ŝlosilo. Do mi devas zorge spekti ĉirkaŭ mi por trovi tiu... por eltrovi, kiu estas la ŝlosilo. Oh, do jen jam estas tiuj kvar katoj. Do unu el tiuj devas resti, sed la aliaj tri mi devas forigi, sed mi ne ankoraŭ scias kiun. Do tion mi eltrovu poste, kaj mi pensas, ke pro tio la pordo povas malfermi, sed do ankoraŭ ne. Do ekzemple... oh, okej, do estas tiu danĝero tia... oh, mi povas simple klaki ĝin tie, kaj mi sukcesis. Denove estis tre facila. Do la katoj estas en koloroj purpura, oranĝkolora, iom flava kaj iom bluverda.
Do mi provu kontroli iel. Ĉu mi povas trovi ideojn, ĉu mi povas trovi ion kiu montras kiu kato estas la ĝusta, kiu estas la ŝlosilo. Okay, do tio estas forĉo. Mi ne scias kion fari. Ĉu mi povas uzi... Oni povas transdoni magiajn trajtojn de Sigils, do ringoj kaj aliaj aĵoj al oportunaj armiloj en forĝo. Do mi metu du aĵojn kune kaj klaku la forĝbutonon. Sed mi ne havas ringon aŭ tion aferon, ĉu tamen? Eble ĉi tiu ĉales? Kio estas tio? Valoras 15 orojn, sed mi ne zorgas pri tio. Okej, ne faras ion ajn. Okej, do ankoraŭ mi ne povas fari aferon per tio. Oh, kio estas skribita ĉi tio? Oh, la ŝlosilo estas el sukceno. Do tio eble estas la flaveta koloro, ĉu ne? Sukceno? Mi ne certas fakte, mi pensas ke ja. Do, ĉu tio sukcesas? Ĉu mi provu? Ĉu tio sufiĉas? Mi volas diri. Sukceno, tio devas esti... Ĉu mi povas... Oh, estas ora... Jade. Ah, estas ĉi tio, estas la... No, la orange colora estas la... Eble sukceno ne estas la ĝusta vorto. Do mi prenu la aliajn tri, ĉu ne? Jen. Mi esperas, ke tiu mesaĝo ĝustas. Jes! Do la pordo malfermiĝis. Kaj estas kesto. Kun armilo, kiu povas ĵeti magiajn sorĉojn al miaj malamikoj. Do mi ne scias kiun sorĉon ĝi uzos, ĉar mi ne konas tiun armilon. Mi trovis specialan vorton por tia afero lastfoje, sed mi forgesis. Do mi aldonos noton pri tio. Okej, do mi simple provu ĝin, mi kredas. Ah, kaj mi esperas, ke estas bona sorĉo, ĉar verŝajne la rulpaperoj povas havi malbonan sorĉon, do verŝajne ankaŭ ĉi tia armilo povas havi tion. Sed se mi povas uzi ĝin, kaj se mi povas daŭre uzi ĝin, ĉar povas esti, ke tiu estos elĉerpita post iom da tempo. Do mi ne scias, sed se ne, tio povas esti ege potenca armilo, ege forta armilo. Okej, do tio estas barita.